We have arrived at Grangetown. Oh my god, I just did whole. Innsbruck. They go to the toilet. Tu jest takie przejście, jest cała elektryka. I'm not going down. Dobra, przyjechaliśmy na wesołe miasteczko. Od razu wyjście jak ten, tylko poczekamy chwilę, a zabłyśnie. Well, I do. I just go Jeszcze raz. Dobra, przyjdziemy. Dojechaliśmy pociągiem. Lecimy teraz na wesołe miasteczko. No i dobra, do zobaczenia. Dobra, jesteśmy na miejscu. Takie oto. No to jest podobno dobre. Ale tam to jest naprawdę jak dwa wieżowce pod górę. I zaczynamy właśnie od tego największego Ancymonu. Zakładam szelki, siadamy i nagrywamy.